Gydag oddeutu 300,000 o breswylwyr, Abertawe yw'r ail ddinas fwyaf yng Nghymru ac mae ganddi bersonoliaeth fawr. Y dechreuadau dienhongar yn y diwydiant cynhyrchu copr, mae wedi ffynnu i fod yn ganolfan fywiog amal ddiwylliannol sy'n cynnig ymwyderau metropolitan a'r ddiwerau naturiol hyfryd. Os hoffet ti chwilio'r awyr agored anhygoel, cael ychydig o ddiwylliant, neu unrhyw beth rhwng y ddau, mae gan Abertawe rhywbeth i bawb. Mae gan Prifysgol Abertawe campasau gwych ar Mae Abertawe. Mae'r campws Parc Singleton yn sortio mewn parc tu aeddfed gyda gerddi botaneg yn edrych dros draeth Abertawe, a mae campws y Bai wedi ei lleoli ar draeth ar ochr ddwyreiniol Abertawe. Mae gan y ddau gampws fynediad hwylus i ganol y ddinas, gyda marchnad dan do fwyaf Cymru a chyrchfan fywiog i fyfyrwyr, sef stryd y gwynt, yn ogystal â mynediad uniongyrchol at y parciau, y traethau a chyfleusterau chwaraeon gwych. Mae gan Prifysgol Abertawe amrywiaeth o opsiynau llety, gan gynnwys llety yn y sector preifat. Mae Llety Ôl-Raddedig yn rhai o preswyddfail, sef campws y Bai, campws Parc Singleton a Thu Bec. I ddarganfod mwy am fyw oddi ar campws gyda thai a fflatiau o safon i fyfyrwyr yn y sector preifat, cer i'n cronfa ddata ar-lein, Student Pad. Am rhagor o wybodaeth, cer i abertawe.ac.uk/Ôl-Raddedig.